Lah kok jadi babenya ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau mau pacaran ngomong mulu monyong. Babe beneran nih. Iya. Wah, kok ngotot banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Ndra. Pikiran lu nyangkut di mana sih? Emang apa itu? Mengapa? Mana ada sih anak yang modelnya kayak lu? Masa iya babe lu suruh ngeboncengin? Ya, saya udah bilang begitu. Lah bapaknya kagak ngerti. Dia yang bonceng, saya yang ngenjut. Malah dia marah-marah. Dia kata masih kuat lah. Masih jagoan lah kayak dulu. Bener, Be. Jangan katil lu, Dra. Perawan gua gendong. Babe sama anak samenye. Bagaimana, Pok? Udah siap? Emangnya lu mau ngelamar jam berapa? Ya, lebih pagi lebih bagus, Pok. Bukan begitu, Be? Apa kata lu deh? Sebenernya mana? No, lagi ngupi. Babe masuk dulu deh, ntar ayo nyusul. Ya, udah. Loh, buat lagu aki-aki, rak banget. Sepeda jadi banting. Genit sih, udah tua-tua juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Iya. Duduk, Be. Ya. Mau ngopi? Boleh juga. Ini ketan. Ah, ngeledek aja lu. Mentang-mentang gue udah gak punya gigi. Ton, bikin kopi buat engkong nih. Buat gua sekalian, Ton. Kalau apa-apa ngikut-ikut aja lu. Edul mana? Udah berangkat kerja, Be. Lah, emang dia udah dapat kerjaan? Udah, emangnya lu gabuk? Kalau gitu dia agak bisa nganter saya ngelamar Munaroh dong. Emang jadi lu ngelamar si Munaroh? Abang gimana sih? Semalam Ayah kan udah bilang, nih Ari kita mau nganterin si Mandra ngelamar Munaroh. Awas, kopi panas. Wah, tumben lo Ginari udah mandi. Kan mau nganterin Mang Mandra ke rumahnya Munaroh, Be. Abang sih masih jubleg aja. Ngelamarnya bukan ntar sore, Dra? Lah, masih belum juga paham. Kan saya udah janji sama Cang Daim. Kalau sekarang kita mau ngelamar si Munaroh. Minggu depan baru bawa roti buayanya. Lu kalau ngomong yang bener apa, Dra? Lah, yang bener bagaimana? Yang mau ngelamar si Munaroh tuh siapa? Dia. Memangnya Babe belum tahu calon si Mandra? Cakep kong orangnya. Biar cakep kayak bidadari, gua kagak peduli. Pokoknya lu ikut gua ngelamar Rodie. Apa? Rodie? Ini bagaimana urusannya sih? Kenapa Rodie? Emang lu nggak setuju kalau gua sama dia? Bukan nggak setuju, tapi kan... Lah kok jadi babenya ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau mau pacaran ngomong mulu monyong. Babe beneran nih. Iya. Wah, kok ngotot banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Ndra, lu kan masih muda, masih banyak waktu. Mau kawin kapan aja bisa. Kalau gua udah tua, dikit lagi lu tanam. Kalau gua nggak kawin sekarang, keburu mampus. Lu yang muda, belakangan ya, daripada gua jine. Oh, lu. Kan ada dalilnya, wala taqrabu zina. Jangan deketin zina. Ah, daripada dia zina ntar, ya Be, bisa it. Ngapa lu? Pada ngidu belum? Ya, Bapak mah keliwatan banget ya. Kagak mau ngalah sama anak. Bapak kan udah ngerasain. Baru juga jual tanah, udah mau kawin lagi. Ah, lu Ndra, kagak mengalah orang tua. Bodoh amat ah. Ini anak kagak ada sopan santunnya lu. Gue udah boncengin sepeda dari rumah. Kagak aja terima kasihnya sama orang tua. Emang tuh anak tuh. Tapi ngomong-ngomong, Babe apa masih kuat nanjak? Emang kayak oplet lu? Ah, lu. Saya mandi dulu, Be. Ayo, lu. Be, bener nih Bebe mau ngelamar poro dia. Cakep, Kong. Ngapa, Bang? Manyun aja. Kagak ikut ngelamar. Ton. Apa sih, Be? Teriak-teriak mulu. Atuh lagi dah. Ngaca mulu lo kayak doger. Lo liat no abang lo, bawa mobil. Mobil. Iya, baru kerja satu hari udah punya mobil. Abang beli mobil? Lalu datang kan diri. Mandra, ngapain lu ngejublek aja di situ? Hei, kayak tikus kehujanan. Lu kok gak ikut ngelamar? Hah? Tumben lu. Ngejapluk aja kayak roti basi. Aduh, terima kasih nih ah. Bisa menyempatkan diri pada datang. Saya juga senang Munoroh dapat jodoh hari ini. Alhamdulillah. Emangnya udah siap, Bang? Ya, namanya anak udah perawan. Kalau nggak dikawinin, ntar katanya jadi perawan tua. Kemana tuh anak? Ade lagi dandan. Biasa supaya menor. Kok sepi-sepi aja sini? Diem lu. Mana dia orangnya, Be? Sabar ngapain? Gue mau kawin yang ribut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuh, ada orangnya. Oh, Bang Ali. Iya. Masuk deh, Kong. Yang nyambut cuma pakai jaket kulit aja. Bentar ya, ayo pakai baju dulu. Enggak usah. Nyak lu mana? Ada di sebelah rumah Bang Rajak. Bentar ya. Bang, janjinya jam berapa? Janjinya sih jam 4. Ini udah jam 4.15. Saya ada janji ini. Tunggu deh Bang, sedikit lagi. Kalau nggak ada abang, siapa yang mau nyomblangin? Ya, Bang. Tungguin deh semuanya ya. Maklum deh, kan jam bisa mulur, Bang. Nah, ini. Oke, gue jadi kawin. Asik, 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 asik. Nunggu apa lagi? Sekarang gua kasih tahu. Si Mandra jangan dideketin lagi, jangan dikenalin lagi. Bikin malu. Barang-barangnya dari si Mandra harus lu pulangin semuanya. Jangan ada yang ketinggalan. Dasar otak bodoh. Jangan otak taruh di dengkul. Apa yang lu harapin? Si Mandra bibir mancung begitu lu tungguin. Kenalin nih dengan saya. Bang Tukang, saya pendatang baru, boleh ikutan? Selamat ya Bang Dul. Maaf harus bisa datang sekarang. Belum lah. Terima kasih. Sini HP-nya Bang Dul. Ya ampun, si Munaro kayak orang kagak sekolah aja. Ini gacuannya si Dul. Jadi kepengen ikut. Mandra, Ya Bang. lo kagak narik lo? Ya ampun abang dah. Sekali-sekali perek ngapa sih? Perek lagu lo kayak anak sekolahan. Lo kan sekolah di bawah pohon bambu. Emang rebung. Nih yang patut seperti dia, anak sekolahan, si Dul. Ini siapa nih? Munaro Bang. Mau naruh apa lo? Ya, mau naruh apa? Mau naruh anaknya Bang Daim. Oh, mau naruh anaknya Daim. Ini ada Bambang Pentol. Udah gede lah. Komplek Angkasa Pura. Biar dikasih makan. Kalau kagak mah kuntet. Nyaut aja lo, gua swing. Atun mana? Tadi ketemu saya di rumah Jenap. Ngajak mari bareng apa? Wah, ngapain dia kemari? Lah maunya Jenap begitu. Masa saya kagak kasih? Duh, rusak dah. Rusak, Bang. Apa yang rusak? Ember empok lo. Mau kemana nih? Kebetulan ember rusak. Kayak kagak omongan lain. Segala ember rusak diomongin di sini. Hei, Om. Dari mana? Jalan-jalan jadi anak kampung. Anak kampung dicari. Ada anak company? Mau? Ah, abang kalau ngomong sembarangan aja. Lagian nyari anak kampung. Kayak nyari ayam kampung aja. Adik pacarnya Mandra ya? Iya, ini temenan saya. Jangan macam-macam dah. Sar, pulang yuk, Sar. Udah sore yuk. Ya, saya belum dipotong sama demenan saya. Apaan sih, Bang? Filmnya udah habis nih, lain kali aja ya. Maaf deh bang. Ibu sama bapak mana dulu? Bentar ya. Kok buru-buru aja, Non? Mau nyuci film dulu. Lah, emangnya kotor pakai dicuci? Ini lagi ngapain? Pencet-pencet hidung. Enggak napa-napa. Lagian abang usil banget. Yang dipegang hidungnya sendiri, kecuali yang dipegang hidung abang. Coba kalau berani, lu bisa pegang hidung gue, noceng gue kasih. Aduh, lama amat sih, Roh. Gue udah pegel nungguin. Babe belum tidur, Bang. Bang, mulai sekarang abang jangan ke rumah lagi ya. Emangnya babe lu marah bener? Bukannya marah lagi, Bang. Malah ayah disuruh ngulangin semua pemberian abang. Lah, ini radiatif siapa? Punya abang. Ayah beli dari uang yang selama ini abang kasih. Kalau gitu mah itu tip lu, Roh. Tapi babe suruh Munaroh mulangin sama abang. Radio ini buat lu aja, Roh. Maunya sih begitu, Bang. Tapi pan babe orangnya kagak ngerti. Lu seneng kan sama radio ini? Iya, Bang. Suaranya ngebas banget. Empuk. Ya udah lu simpen aja. Ayo takut sama babe, Bang. Lu simpen di dalam lemari, nyetelnya pelan-pelan. Nyetelnya gimana nih? Gini, Bang. Enak ya? Lu masih cinta kan, Roh, sama gua? Kalau gitu, gua mau ngomong deh sama babe lu. Jangan, Bang. Untuk sementara kita backstreet aja. Backstreet? Apaan tuh? Itu, Bang, yang ketemunya ngumpet-ngumpet. Kok pakai ngumpet-ngumpet segala? Kayak main ngumpet. Pan untuk sementara aja, Bang. Nanti juga kalau babe hatinya udah adem, kita nggak backstreet lagi. Backstreet apa enaknya sih? Pan terpaksa, Bang. Abang masih cinta sama Munaroh kan? Lah iya. Kalau abang masih cinta, abang mesti nurut apa kata ayah. Iya dah, abang nurut. Ayah pulang dulu ya, Bang. Nanti kalau kemalaman bisa berabe. Roh. Ada apa, Bang? Kalau gitu nih radio, lu bawa pulang aja deh ya. Simpen nama abang aja deh. Nanti juga kalau kita udah kawin, jadi milik aye. Kalau gitu, foto aja ya. Kalau lu rindu kan, lu bisa lihat-lihat foto ya. Lu simpen baik-baik ya. Ayo pulang dulu ya, Bang. Iya. Ya, gua di street dah. Deh, deh. Siapa tuh? Saya Mandra. Bentar dulu. Kalau pakai dikunci sih. Be. Banyak banget nyamuk ini. Dulu baru gue mau jalan. Jalan mana sih, Bang? Bukan di Mandra, lu baru pulang udah malam-malam juga. Jangan, ya takut. Ya, ya ada apaan sih emang, nggak ada apa-apa. Nggak mau. Ya, cepetan apa? Mandra. Mendingan gua tidur luar deh lu. Ganggu mat gua tidur. Be, buka pintu apa? Gua kata lu tidur di luar aja. Kunci. Bang, abang namanya Bang Mandra ya? Buju Buneng, bikin kaget gua aja. Emang apa? Abang namanya Bang Mandra apa bukan? Emang kalau gua Mandra, lu mau apain? Hah? Ini ada surat dari Mpok Munaroh. Bang, perangkonya dong. Perangko apaan? Ongkosnya. Wah, bener-bener loh, kecil-kecil mata duitan. Susah amat duit. Ini. Ya, cepet, pelit amat sih. Cepet juga lu kagak bisa bikin. Udah, cukup sono. Kecil-kecil matain duitan. Bagaimana bacanya ini? Gua kagak bisa baca dikasih surat. Loh, itu kan Munara, Bang. Assalamualaikum. Salam. Beres, Del? Beres. Lu kan narik, Bang. Ah, Sekali-sekali istirahat, ngapa sih ya? Dari mana, Roh? Biasa, keliling-keliling aja Bang Mandra. Nah, kebeneran gue belum makan. Enak aja lu, main embat. Emang lu belum makan juga? Bang Mandra lapar. Ayo beliin di warung sebelah ya. Nah, jangan. Terima kasih. Nah, jadi ngerepotin. Ah, kita jadi malu hati nih. Ah, abang. Tadi kan baru aja ngebakso, Bang. Iya. Udah lah, jangan repot-repot. Ah, masih kenyang perut saya. Emang masih lu di jalan, Dul? Babe lo udah punya calon lain, Roh? Nggak ada sih. Tahu tuh Bang Mandra. Kalau dulu jadi ngelamar sih, nggak bakalan kayak gini deh. Ya, ngebatalin bukannya gua, Nap. Babe gua. Nah. Emang Kong Ali kagak setuju abang nikah sama Munaro? Setuju. Babenya Munaronya aja yang lagi ngambek. Lu sendiri gimana, Nap? Gue denger lu dijodohin sama duda kaya. Ya, maunya nyak gue sih gitu. Tapi gue mah kagak mau. Mas sekarang bukan zaman Siti Nurbaya. Ya, Bang. Ayo lupa minumnya. Ayo ambilin ya. Nap, gue mau ke kamar mandi nih. Mau di sana. Bareng yuk. Lain besok, Ayah nggak bisa pergi ke pasar barang abang lagi, Bang. Soalnya Babe udah curiga. Babe mau nganterin Ayah pergi ke pasar naik sepeda. Emangnya kenapa sih, Roh? Kok Babe lu begitu banget sama gua? Abang dulu sih pakai ngebohongin Babe. Gua nggak sengaja, Roh. Itu kan gara-gara Babe gua. Ngebet pengen nikah sama Cing Rodia. Iye, Ayah tahu. Tapi pan Babe orangnya lain. Nah, sekarang begini. Bagaimana kalau mpok gue yang datang buat ngejelasin ke Babe lu? Emangnya Polela mau? Ya ntar dah, gue ngomong sama dia. Masa iya sih Polela tega sama gue? Supaya urusan kita lancar, sekali-sekali dong lu dateng ke rumah Polela. Lu baik-baikin dah dia. Supaya dia mau ngejelasin ke orang tua lu. Dan cita-cita kita juga bisa tercapai. Gue ngomong mulu haus, yuk dikit.